Mik, vad varvet den först? Kuten koe sykkaan. Mä annan nyt, mä en tiedä, hyppä. Oh my god. Ma arvan, et äkki ta peab vette hüppama lihtsalt ja siis tulema ujuma välja. Aga Arda, aga siit, no ja siit ei... Kuidas vesi on? On okei vä? Ja ei vaata, vaata. On väga külm vä? Tegelikult on okei. Jalad on jumala soojad tegelikult. On vä? Tee lihtsalt peaga vee alla korra ja on kõik. Teeme niimoodi, et tule hästi natuke välja poole ja vaata nagu sinna poole, kus sa välja hakkab tulema. Tama panen ennast kõdegi. Kui tegelikult on üllatavalt soe mõnud. Ma arvan, et eks te teete seal vees ära, siis me peame jooksma väljast, et ma arvan, Mikul hakkab külm lihtsalt. Ei, tegelikult praegu on okei. Anne. Jalad on.